Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аԥҵоижьҭеи 25 шықәса аҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә аартын аҳәынҭқарратә гимн ала. Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы аинрал-маиор Зураб Марганиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ашәарҭадара амаҵзура егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишеиҿкааз 100 шықәса раԥхьа. Ҳара ҳтәылаҿы уи иаԥҵахеит 1992, 93-тәи аибашьра ашықәсқәа раан. Абри аамҭа иалагӡаны ирацәоуп ҳмаҵзура иалнаршхьоу ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара аиҿкаараҟны. Аӡәырҩы рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараҟны рҽахьалыркааз азы аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Имаҷым убри аан иҭахазгьы, иҳәеит Зураб Марганиа. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәаахьчаҩцәеи рҭакԥхықәра шдуу. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымш. Ари даараӡа зҵакы дуу ныҳәоуп. Шәарҭ аибашьра игәылиааз, аибашьраан даараӡа акырӡа усқәа мҩаԥызгаз, аибашьра ашьҭахьгьы имшәа-имырҳа ҳаҷкәынцәа иҟарҵоз маҷӡамызт. Ибзиаӡаны иаҳдыруеит заҟаҩы аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз абри аҭынчра шьақәгылартә еиԥш. Агәра згоит, иахьа Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иабзоураны иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Урҭ иҳарҭо ацхыраарала, асоциалтә ҭагылазаашьа, аматериалтә ҭагылазаашьа, абарҭ зегьы уаҩҵас аус адуланы ианаҳзыҟаҵа, агәра згоит иара аструктура иҵегь аԥхьаҟа аҭагылазаашьа еиӷьны ишаиоуа. Ишәыдысныҳәалоит еиҭах абри амш, ишәымазаат аҭынчра, ҳҳәынҭқарра даараӡа агәрагара амоуп шәара шәструктура аҿаԥхьа. Издыруеит, шәарҭ шәыҟанаҵ, шәарҭ аус шәуанаҵы, ҳара ҳҳәынҭқарраҟны аҭынчра шыҟало. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Нодар Чачхиани иазгәеиҭеит, аҳәаахьчаҩцәа 25 шықәса рыҩныҵҟа ҳҳәынҭқарра аҳәаақәа рыхьчара ишаҿу. Ирзеиӷьасшьеит руалԥшьақәа рынагӡараҿы аихьӡарақәа. Аиԥылараҿы иқәгылеит ашәарҭадаратә маҵзура аветеранцәагьы. Арҭ амаҵзурақәа рҿы аус зуа ауаҩы имазароуп аҟазшьа ҷыдақәа хԥа: ихьшәашәоу ахы, аԥхара зҵоу агәы, анапы цқьақәа ҳәа азгәеиҭеит ашәарҭадаратә маҵзура аветеран Асҭамыр Ҭарба. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хыркәшан аконцерт ала. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.